Tuh, keluarin bronengnya baik-baik. Broneng yang terkenal dari Beksi. Hati-hati. Oh, udah ya, terima kasih buat penampilan buat Abang Guru. Masih ada lagi dari siapa? Oh ya, si Beksi Kong Abid dari Sepatan. Ya ini dia nih, yang punya Kali Baru ini dia. Pokoknya di Kali Baru sebut nama dia aman udah. Udah kagak ada yang doyan sama dia. Bang Rohadi. Ayo satu lagi, masih dari Sanggar Beksi Kong Abid Sepatan. Habis ini penampilan gurunya Bang Guru Bewok. Dari Bang Abid masih ada dari Galuh Mekar Budi Pekerti, Bang Guru Bewok, pimpinan Sanggar Beksi Kong Abid. Kayaknya iya, selanjutnya ayo dari Galuh Mekar Budi Pekerti langsung disambut acara ini kita masuk YouTube ya. Kita di Ali Bewok Channel ya. YouTube-nya di Ali Bewok Channel ya, ALB PKLB. Nanti dilihat YouTube-nya. Jangan lupa subscribe dan like-nya, share dan komen. Iya, terima kasih. Selanjutnya tepuk tangannya. Iya, masih ada. Lanjut, ayo. Oh, kakinya lagi saya. Udah. Ya udah, terima kasih untuk penampilan Abang Guru semua. Untuk penyerahan sertifikat diberikan perwakilan dari Bapak Guru Tiar dari Sanggar Gajah Putih untuk Beksi Satria Betawi. Iya, selanjutnya. Sanggar Si Jampang Bang Guru Amir. Dan sekalian ini Dedengkot PBB Bang Guru Amir. Dedengkot PBB. Bang Adit aja pegang. Ya, Bang Adit. Ya, selanjutnya Sanggar Sejagat Bumi Bang Erwin. Dan selanjutnya Sanggar Besi Lenggang Barong. Meksiko habis. Ya, terima kasih untuk semuanya Bang Guru ya. Yang belum nanti di ini. Bang Guru.